susahta senang gia i bas geluh enda. Amin kita bas perbeben ernalem man baNa. Nggeluh bas Tuhan malem ateta, si begiken pedana. Pindo geger ras pasu-pasuna iberekenNa man banta. Amin latih mesera gegeh iberekenNa. Tetap ernalem man baNa, ideh ka geluhta. Mejingkatlah ndahiken dahiNa, la meriah ukurta. Sangap kalak si rembak ras Ia, terpujilah gelarNa. Jojo man banta perpulungen si kelengi Tuhan, i bas paksa enda mari ersikap kita guna ngaloken Kata Dibata si jadi renungenta. Mari ersikap kita i bas pertotonta, mari radu ras kita ertoto. Ertoto kita. Bujur isehken kami man baNdu Tuhan, i bas keleng ateNdu si la sibar kempak kami kerinana. Atan kami bas kesempaten enda pe, o Bapa, kerna enda kerina erkiteken keleng ateNdu. E maka, keleng ateNdu e ka me si njemba kami ndengkehken Kam ngerana kempak kami. E maka KesahNdu si Badia si nampati kami guna ngertikenca. Sampati kami guna ngaloken KataNdu, Tuhan, janah reh kami ertoto i bas sada gelar Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari sibuka Pustaka Si Badianta si nibuat i bas Lukas 16 ayat 11, bagenda nina Kata Dibata. Dage adi la kam tutus i bas erta doni, labo ibereken man bandu erta si tuhu-tuhu. Ayat enda, perpulungen si kelengi Tuhan, labo kal ngerana kerna belin sitik kebayaken si lit i bas kita, erta doni, tapi enda ngerana kerna kualitas perukuren. Erta e me alat ukur, labo sebagai tujun akhir i bas tengah-tengah kegeluhenta. Jadi, cara sekalak jelma setia i bas perkara-perkara si kitik si sifatna sementara, e banci jadi proyeksi nuduhken uga ia banci setia i bas perkara-perkara si belin, si sifatna kekal ntah pe rasa lalap. Jadi, kesetian labo ituduhken alu melala si lit i bas kita. Labo kataken makana kalak si melala i bas ia, e kalak si setia man Tuhan, tapi alu ngasup kita ngergaken si kitik si percayaken nandangi kita i bas Dibata nari. I lebe-lebe Dibata, biak ntah pe karakter jauh lebih penting asangken kapasitas si lit i bas kita. I bas cakap si deban kataken kami maka karakter lebih penting daripada apa yang kita miliki. Kekelengen ni Tuhan banci saja mbue lit i bas kita, tapi redohna kita ras Dibata. Banci saja ertambah-tambah ertanta, tapi banci saja erbanca kita ersirangna ras Dibata. E maka sekali nari kataken kami makana karakter jauh lebih penting daripada apa yang kita miliki. I tengah budaya jaman si genduari enda mengukur keberhasilan alu mbue ntah sitik si lit i bas kita, Yesus membongkar pemahaman si enda man banta kerina perpulungen Tuhan. Ia ngataken maka nilai kegeluhen iukur alu uga kita banci setia mengelola si lit i bas kita enda. Labo belin kitik i bas kita. Jadi labo ka ngataken makana kalak si mbue i bas ia, ia si setiana, la ka bo bage kekelengen Tuhan. E maka integritas i bas pendahin, kebujuren i bas perduiten, kinitutusen i bas pelayanen, ras tanggung jawab i bas keluarga, e me inganta praktek si pake Dibata guna membentuk kita jadi pribadi-pribadi pengelola kinirajanNa. E makana i bas kita setia enda, ula timai perkara mbelin maka jenda kari maka aku setia, lang. Tetapi Mari situhken kai pe si lakoken enda. Si tempa-tempa menurut kita sedekah enda perkara-perkara si kitik. Si tempa sedekah enda siakap enda si biasa saja, tetapi e me ibadahta man Tuhan. Jadi ula kari siakap makana sangana kebaktin maka kita ibadah, tapi sangana kita ndahiken dahinta perkara-perkara si kitik pe, e pe sebagai bagin ibadahta man Tuhan. E maka manusia cenderung memang ngenen ulih ntah pe hasil. Tapi Dibata inenna kesetianta. Ras harus isadari, pasu-pasu si mbelin labo kai si ialoken kita, tapi kegeluhenta si bentuk jadi pribadi si banci iteki. Pasu-pasu tidak selamanya diukur dari seberapa banyak yang kita miliki, dan pasu-pasu si tuhu-tuhu e mekapken pribadinta si ibentuk Dibata jadi pengelola kinirajanNa. E maka mari kita jadi pribadi-pribadi si iteki i bas kai pe. Termulia terpuji gelar Tuhanta. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan i bas kataNdu si enggo ialoken kami. Ajari kami guna kami setia i bas perkara-perkara si kitik, o Tuhan, sebagai bagin ibadah kami man baNdu. I bas gelar AnakNdu Tuhan kami Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Tuhan si masu-masu kita kerinana perpulungen Tuhan.